la raison et mon corpus qui ne traîne point de puce, mais aussi rusé que la ruse, que les Russes n'en reviennent toujours pas. Voilà qu'on nous parle d'une politique mais à géométrie variable et sans éthique ou seule. Les étiquettes sont là de prime abord et se font tant remarquer au point que le cœur n'y est plus. Et voilà que l'oncle Sam entre en scène, tambour battant par son métronome, qui aurait entre-temps perdu là son colistier Mickey, dans une aventure de plus rocambolesque dont il s'en est toujours pas remis. Frustré, il voit le mal partout. Voilà sans doute pourquoi Donald trompe jusqu'à ce que Mickey réapparaît pour lui faire comprendre qu'il se trompe sur tout et sur le reste. Pendant ce temps, le vieux continent s'est perdu sur ce dos d'âne et c'est là tant bien que mal de se faire l'âme et entendre dans un tel tohu-bohu que les autres ont du mal à suivre. C'est laissé pour compte qui théorise tout faute de mieux. Un concert de malentendus sous une telle pression a de là de quoi provoquer une véritable dépression et plus d'un traumatisme crânien. Entre un Donald qui se trompe sous une pluie d'incompréhension et totale pour avoir simplement perdu là son parapluie de Mickey et les Russes confus par la ruse de ceux qui n'ont vu venir une véritable douche froide, s'abat sur notre inconscient collectif, comme si nous n'avions point retenu les leçons du passé. La raison doit toujours nous servir, mais de corpus, quitte à se raser là la tête pour que nul ne vienne chercher des poux sur la tête d'un chauve. À bon entendeur, salut. Telle est ma plus belle hymne d'amour, que des mélopées.